халкымдың сәскә күңеленән, бал кортындай инде еямын да янле индилардан, хуш итле бер кәрәк куямын. Шугала мин белән тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел, көсле лә ул, бай да, ягынлы ла, кәм күр, тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәт кенә телен һөймәт, иле юктың гына теле юк. Әсән теле миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгеңдә халкы булмагандын, кеше булырга ла хакы юк. Абдулхак Игебаев, курайым. Ердең йөрәк тамырынан яралганһың курайым. Шуга ла һин ер әсәндәй моңлыһыңдыр мугаен. Нисә буаттар буена хайрайһың һин курайым. Моңдарыңды әҫәрләнеп тыңлагандыр арҡайым. Халҡымдың моң шишмәһе һин, йыр тауышлы курайым. Тауышҡайыңды ишетһәм, яҡтыралыр сырайым. Һин һыҙҙырып уйнағанда, мин ҡушылып йырлайым. Милли моңға йән өрөүсе, әлдә һин бар курайым. Рәли Гарипов табынау 1937 ел 1937-дә 1917-не зурлап илем минең изге ителә. 1937 ел 1937-дә 1917-не хурлап илем минең ителә. 1937 ел әйт дөресен заман үтенә. 1937 ел мирас илеме 17-нән, әкиәттәге серле курай һымак, әйт был, нинде ҡанлы тантана, бер осондан һинең балың тамһа, бер осондан миңә ҡан тама, бер ҡараһаң 37-лә, ҡотоҡтарға осоп етелә, бер ҡараһаң 37-лә, ҡоштар осоп етмәҫ ерҙәргә, баштар ҡайтып етмәҫ гүрҙәргә, асыл ирҙәр алып кителә. Бер ҡараһаң 37-лә, оло байрам һабан туйындай, бер ҡараһаң 37-лә, урман йыҡҡан ҡара ҡойондай, аҙмы аҡыл харап ителә, күпме күңел нахак кителә. Бер ҡараһаң 37-лә, бөтә илем сәскә атҡандай, хөр емештәр өрөп ҡапҡандай. Бер ҡараһаң 37-лә, аяҙ көндә йәшен атҡандай, аҙмы өйҙән мәйет сыҡҡандай. Бер ҡараһаң 37-лә, тыныс бомдар ижад ителә. Бер ҡараһаң 37-лә, тәрән тамырҙар юҡ ителә. Әкиәттәге серле ҡурай һымаҡ, әйт был, ниндәй ҡанлы тантана. Бер осондан һинең балың тамһа, бер осондан миңә ҡан тама. Тамара Ганиева бер-бергә. Күтәрелде күктең сатырҙары, ай-һай беҙҙең яҙҙың көмбәле. Туғарылдым, ятан туғарылдым, хистәр уя тәүге көндәге. Әйткәндәй ул тәүге, иҫкә төшә, табандарҙан алып ут яна. Донъя гүсәренең тәгәрмәсе, албырғайда баҙап туҡтала. Гүл яҙҙағы яҡты өйөрмәне, һөрөлгәндер тиһәм бик күптән. Йәнә йәнем тойғоларҙан камил, йәнә рухым тәрән өмөттән. Яҙ аҙлыҡҡа булған наҙ аҙлыҡтан, асылыбыҙ ише күк бейек. Әйткәйнең шул бынау донъяларын берәмлекләп үтеп яһы бар. Бер аҙыраҡ кенә көттөйөк. Күтәрелде күктең сатырҙары, аҡылдарың йөрөгән ерҙә. Шәфҡәтең күп, Раббым, ҡөҙрәтең киң, никах яңы ғаләм, беҙ бергә.